сперва до, ой, под срез гармошки. Теперь возьмите нас узи, Леша. И с ногами обязательно. Я понял. Sisse ei saa minna või? Raketi büs ve. Mulle räägib seda juba. Ruusias näiteks tehakse lehma sitast või briketti. On ise või nagu kõige ajab meid siit ära. Ma tahad sinu sitta vaatama. Sain ka nagu tagasi teha neil. Thank you.
sinna jossa sanoi, harigen uhaga solaila. Harigen uhaga solo chigen, varalsna yete me sanaga. Thank you.